Assalamualaikum, saya Idi. Jangan lupa subscribe, like, dan komen cerita misteri, seram, dan juga sejarah. Kita mulakan dengan salawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama shallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Legenda penuh misteri di Sabah. Ketahui kisah 7 putri kayangan Telaga 7 Kunang. Telaga 7 dikatakan adalah tempat di mana 7 orang putri dari kayangan bermandi-manda. Kisah ini menceritakan mengenai misteri-misteri yang telah berlaku di Telaga 7 yang dikatakan sehingga hari ini masih didiami oleh 7 putri dari kayangan tersebut. Ada yang mengatakan cerita mengenai 7 putri ini sama seperti cerita legenda 7 putri di Langkawi, tetapi menurut cerita penduduk di Kunak Sabah, mereka menceritakan bahawa Telaga 7 tersebut merupakan tempat di mana 7 orang putri dari kayangan bermandi-manda. Telaga tersebut dipercayai telah digali oleh seekor raksasa yang bernama Bota atas arahan Maharaja Awan Gemawan. Setiap kali bulan purnama penuh, ketujuh putri tersebut akan turun untuk mandi di sungai pemanis darah untuk mengekalkan kejelitaan mereka. Ketujuh putri kayangan tersebut adalah putri kesayangan Maharaja Awan Gemawan. Pada satu malam bulan purnama penuh, ketujuh putri tersebut turun untuk mandi-manda. Dan tanpa mereka sedari, terdapat sepasang mata pemuda yang sedang mengintai mereka. Pemuda tersebut dengan perlahan-lahan ingin mengambil pakaian ketujuh putri tersebut agar mereka tidak boleh pulang ke kayangan, dengan harapan agar pemuda tersebut boleh mengawini ketujuh putri. Malangnya ketika pemuda tersebut memegang pakaian putri tersebut, pakaian tersebut tiba-tiba terbakar dan pemuda tersebut turut terkorban kerana meletup sendiri. Maharaja Awan Gemawan yang mendapat tahu berita tersebut merasa terkejut dan terus mengarahkan gergasi kepercayaannya Bota untuk melihat keadaan putri tersebut. Setelah sampai Bota ke bumi, dia mendapati ketujuh putri tersebut kesemuanya tidak berpakaian. Bota meninggalkan ketujuh putri tersebut bersama Bayu Samudra yang telah menjadikan ketujuh putri tersebut sebagai halimunan. Lalu Bota kembali ke kayangan untuk memberitahu Maharaja Awan Gemawan. Ketujuh putri tersebut tidak boleh kembali ke kayangan tanpa pakaian mereka. Akhirnya, setelah hari bertukar menjadi tahun, Maharaja dan Permaisuri kayangan telah mangkat dan kesemua putri tersebut menjadi semakin jelita. Tetapi ketujuh putri tersebut terpaksa tinggal di bumi ditemani Buragas. Menurut cerita lisan orang tua-tua, kononnya hanya beberapa orang lelaki yang tertentu sahaja yang boleh melihat ketujuh putri tersebut bermandi-manda tanpa pakaian. Namun, lelaki bertua tersebut tidak boleh menceritakan tentang perkara tersebut kerana nasib yang malang akan ditimpa olehnya. Beberapa insiden tragis telah berlaku di mana seorang lelaki telah menceritakan penampakannya dengan adik lelakinya. Malangnya, adik lelakinya tersebut telah mati terbakar. Tubuh badannya seperti terkena api. Penduduk di situ juga tidak berani untuk mengambil air telaga tersebut kerana mereka takut sesuatu yang malang akan menimpa mereka. Orang tua juga berpendapat bahawa di dalam telaga yang paling besar terdapat gua yang besar dan tidak pernah kering, digunakan oleh ketujuh putri untuk bersembunyi, dan mereka bersama 6 pemuda yang dikatakan hilang ketika bermalam di sana. Cerita sampai di sini, semoga Anda semua terhibur. Ada salah dan silap, saya minta maaf. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.